Manalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu ing kabilyang. Ginu, king kekang pakalulu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Nasa mung aduan mi ing kekaming pamangailangan. Ginu, mamalagwa ka sa at pakibatan mu kami. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu ining daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, mananu na sana deting ayin a yayampang mi, pasulungan da ing lugud mi keka, at iyatad da kami king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangayintulid yang miparusan king kekang pakalulu kekayang kinabus. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kapamilatan da ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan nang sasamba arapan mu, ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta ring mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya at ngaming kakanta. Langit at lupa ng kadakilaan pabanalan mu sa reting ayin king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya minaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti, e ko ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a minaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye neng kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti, e ko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Si Kristo ay gunitain, sarili ay inihain, bilang pagkain pinuri, pinagsasaluhan natin hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mibie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pipalyarian mu kaming matampang talak king arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king e kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan king metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king meto yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at Enrique a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling bie, at ding sablang miyamu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupan king malugud mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Mapasaamin kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Sapagkat sa'yo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman. Ngayon at magpakailanman. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Peace be with you. Peace be with you po. Peace be with you po. Peace be with you po. King kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat keka, dapot sabian mu, sumayad na. kung kalugud, iting Eukaristiyang pagmasusyan mi king kapigaganakan king Ginung Jesus, saupan na ke sanang sumulung king lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mabilisan lang pong announcement. Sa darating na January 26, alas 5 ng hapon, ang ating pong bagong ordained na pari, Reverend Father Rex Morales, ay magkakaroon po ng Thanksgiving Mass dito po sa sanctuary. At iniimbitahan po namin kayo na makisa tayo sa pagdiriwang ng kanyang misa bilang pasasalamat dito po sa ating pong parokya. Po, magkita-kita po tayo doon. At kami dalawa ay parehas na magmo-move by February 1. Siya po ay ma-assign bilang Assistant Parish Priest sa Saint Teresa of the Child Jesus sa Ramos, Tarlac. At ako doon po sa sinabi ko po sa inyo kanina. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa miyari na, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y masasaya sa piling mo. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Di ko kayang isipin, kundi hindi ko kaya sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y masasaya.